mukanda mutumina bena Ebelu. Ebelu nshapita waku mudilu. Kukale mvide mukulu vumwambila bankambo betu malu misango ne misango. Kabidi mishindu ne mishindu kudi bambi. Kadimatu kuandekelwa. Mutu ambijilewu kudi mwanende. Kudi ye nkudi vide mukulu mufukile bintu byonso. Yeye ke udi vide mukulu musungule bwapiane bintu byonso. Mwanende ke udi uleje bukole bwa butumbi bwa mvide mukulu. Ke udi uleje mene mudi mvide mukulu. Kabidi udi ushindika bintu byonso kubukola bwa mwaku wende. Mumana kujimishila bantu bubi bwabo. Muye kusomba mujulu kuchanza cha balume cha mvide mukulu mwena bukola bonso. Mwana udi mupita banjelo ba mvide mukulu. Bwalu mvide mukulu mupeshe jina dijipite jabu kubuneme. Kacha mvide mukulu kena mwanji kuambila nansha umwe waku banjelo bendene. Wewe ke mwana byanga chile kulelu meme njita twebe. Kena mwanji kuambila kabiji mwanjelo nansha umwane. Nengi kale tatwende yeye neikala mwananyi. Kali chikondo chivomvile mukulu musokutuma mwanende mwana abute pabuloba kwamba yene. Banjelu bonsu banvide mukulu bamukukwile. Bwa banjelo vide mukulu va mwambane. Vidi mukulu udi wenze banjelu bende nyuma. Bene mudi mubende jimi yakapi. Kadi bwa mwana vide mukulu uva mwambane. Vidi mukulu kwasa webe udi mushindame kashidi. Ne ulombole bukalenga bwebe mubwakane. Udi unanga bidi vidi mukulu muswe. Ubenga bidi ubenga. Kepa vwa vidi mukulu webe mukujijile. Mukwele manyi ajijila ajisanka pomutu. Mukusungule anuwewe mubenga bena mulongo nebe. Kwamba ye kabijine. Maweja nangile. Wewe ke uji mushindike buloba kuchibangijilu. Mwenze julu ne byanze bebe. Bintu byonso abi ne bijimine. Kaji wewe ne ushale. Julu ne buloba ne bisunsuke. Bubilamba byakale. Ne ubivunge mujibuba vunga kazaku. Ne bikudimuke bubilamba. Kaji wewe uji ushala momumwa. Bidimu byebe kabyena bijika. Mvide mukulu kachekena mwanji kwambila na nshomu waku banjelo bendene. Somba kuchanza chanyi cha balume. To nipangateka baluishi bebe. Uchija chilu cha makasebe. Banjelo banvide mukulu mene mbanganyi. Bonsu bwabu nyuma idienzele mvide mukulu mudimu. Bobu keba diye utuma bwa kwambuluisha bajine bwa kupeta lupando.